Say, Daddy, say more. Say more to Daddy. Say more. Oh, sit. Oh, dito pa na tumbay. Kipa yan eh. Po. Mama. Tayo siya. Tapos sa kanya, mama. Are you happy? Tapos sa kanya, mama. Po. Anak, ayaw ko na. Sakit na tuto. Ano sasabihin mo kay Daddy kapag gusto mo pa? Oh. Opo. Opo. Opo daw, opo. Po. Are you happy? Are you happy? Lola! Are you happy? Are you happy? Are you happy? Are you happy? More. Are you happy? Mami mo daw. Are you happy? Sabi ko sa'yo, pag ako nagtuturo dyan, nakikinig. More. Mama. Tignan mo si... Mami. Po. Say, Mommy! Count mo na count. 1. Mami. Ayaw na! Po. Say, Mama!